Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ni Kara, ama nagbasa. Nakurapay laeng ti panagbiag ti pamilya ni Kara, ubing. Makilablabada laeng ti ina, kan basit laeng ti tangdan na amaaw-awat na. Agtrab-trabaho mat iti talon ti amana. Ngam nauyong daytoy, nang runa no mabannog nga aggapo iti talon. Nasingpet nga agtutubo ni Kara, ket ti kakaiso na abisyo daytoy, ket ti agbasa, kadagiti libro, kanda dumapay apakaad-adawan na iti leksyon. Iti maysa amalam, ket Kara, yalan nagman iti danom. Tari, mawawaklaw na yan. Wan tatang. Anyamanin ay ato'y basbasaan ni Kara. Libro marin? Tatang. Adto yung tidanom mo. Hala, agyaman at. Hala, mangipapudot ka man iti danom apagdaram uskaw. Tanay, napambanog ka nagkapujitalon. Wan tatang. Ne, apay nga laem day ta libro ngay. Ituloy ko nga minti agbasa. Kabayatan ti panangidadang ko iti danom apagdiram usmo. Tatang. Nagaduket nga amumon. Ibatim pay laeng day ta libro. Saan ka pay laeng agbasa? Tati pangibabaw nagkin ka tinto na rem. Ha? Apay ngay nga agungat kayo matan, tatang. Kasano? Kat ipang pangrunam pay laeng day ta panagbasa may ti libro. Ngamiti pangibabaw nagkin ka. Makapapungtot ka. Malan. Ibatam pay laeng day ta libro. Taagtungpal ka iti pangibabaw nagkin ka. Kara anak, saan ka kadipaya maturog? Madamdaman to nanang. Ilepas ko pa'y dahito basbasaek. Jack nga minalpas itay. Tanagungat mat ni tatang. Ay na, Kara anak ko. Pasensya amon jay amam, ah? Maawatak nanang. Isu nga rod nga italaangan nga ituloy ko ti agbasa. Jack nga minalpas itay. Ngam saan ka kadi amarigatan anak ko? Kat ni, lamparaan laang ti silaw mo. Di ka agdanag nanang. Kabailak. Ti importante, mairing pasko ti basbasaek. Resist tayo itang Kara? Nga magbasbasa kalat ta? Nagmayat nga min dahito basbasaek, nonoy. Madamdaman to daytan. Umay kagatin tag merienda ta. Si kalatan, nonoy. Lepasak pa ito basbasaek. Ay, malpas tong ti reses. Oras tumanon ti klase, no di ka pa'y laumay ita. Sana bali, nonoy. Ti importante, mairing pasko ti basbasaek. Nagpintas nga min talaga. Ado ti mapidot nga adal. Diyak amagan ka. Day talata nagbasbasa tar aramidam. Saan ka kadyama uma? Saan, nonoy? Ngamin, talaga anairwama kon nga agbasbasa. Ay na, pare Doro. Nagasat ka iti kakaiso ng anak mo ani Kara. Ngamin, nalaing. Dandanin to pay saanin ang makatulong. Taka na yung latan nyagbasbasa ter aramiden na. Di ka kit agyaman, tanais sa mga agbasa. Saan akas iti anak ko adandan ni di na pa'y talyawin ti libro na. Pare, Pare, saan arumbang akaungit mo di anak mo? Gapo iti kanayon a panagbasa na. Indikasyon da yay anais sa mga agadal ni Kara. ay na pare. Masyudo takno kas di makitkitak abasa-abasa ni Kara. No taduma, di na pa yun maaramid adagos ti ibabaon ko kunkwara. Tatay talatan agbasbasa ter aramiden na. Si kakit di mat pare ko. Ay basta pare, jak magustuhan ti kas di nga aramid na. Awan lakit, agbasbasa. Ay, May itantan-tanti pang ibabaw nagkinkwa na. Gapo iti panagbasbasa na.
Iso masurunak pare. Ay, baliktad kamot pare. Di ka kitagyaman kunak manain. Tanaisem nga agadal di anak mo. Ay na, masyudo tak kunak met pare. Iso masurunak ka talaga. Ay, paulibro manenti igemaw kara. Masapol nga minabasaak daytoy, tatang. Ibatam day ta, tamaturog kan. No di ka pala maturog, kabilang kan. Nagsipnget lang arudon, talamparahan lang di pagsilawan tayo. Ngam agbasbasa ka pa lang. Intun bigat daytan. Ngam, tatang. Agtingnay ka na! Ha? Ay, uwan, tatang. Sige, agtong pala kun. Dituyak lang ang durwarte balay mi nga agbasa. Sana madlaw ni tatang arimwarap. Iso atinak mo't siguron makita ditoy. Kara, Sino ka? saan ka nga agbutang kanyak? Saan ka adangran? May saak nga engkantada. Kat among, maragragsa kanakkan ka. Ngamin, naasam ka nga agbasa. Naasam ka nga agadal. Saan akas kadagiti dadto mga ubing, nga awan apulos ti isamda nga agadal. Wano agbasa la kuma. Naimbag ka pa'y. Ngam ni tatang ko. Kaguranak no daduma. Aw-awatem latan jay amam. Tamabambannog day jay iti trabaho iti talon. Ha? Kara, anya ti kayat mo apagbalinan no dumakkel ka. Kayat ko tagbalin nga espesyalista iti mata. Tapno matulungak dagiti bulsak. Anyan ang makaparagsak ti sungbat mo, Kara. Iso asay-saya atak ti agadal. Ngamin, talaga akayat ko ti makatulong no dumakkelak. Di kagdanag. Matungpal day ta nga arapaap mo. Makatulong ka kadagiti adda diferensya na iti mata. Matungpal day ta. Kara anak ko, kasla adda na alingag ko akasarsaritam idirabi. Ha? Ni, asino kumamot ngay, nanang? Diyak amo kasla nga minangag ko titimak mo idirabi Kasla adda kasarsaritam. Alla ni nanang. Awan mat Amangan no agtagtagainap kayo laang. Ngata, anak ko, Sigurado day ta, nanang. Ngamin, awan mat ti kinasaritak idirabi Si kamot namin, Kara. Nakas din ibaga ni tatang mo nga isardon mo tagbasa. Isardon mo Amumat, nonoy, anasamak nga agbasa. Kara? Day talaang ti pagasmak. Awanan ti sabali. Kan, saan mo't adakas ti managbasa? Sana ya? Sa bagay mo't kit di Anya nga ron ngay. Si kalatan natin makaamo nga umawawat ka ni tatang mo. Nalabit ang mabambannog lang da iti talon. Ala! Kastamot lang, ti imbaga kanyak jay. Pwede mo ituloy ti kayat mo nga ibaga, Kara. Awan, nonoy. Ala! Agtudon samot din, nonoy. Nagpaiso. Oh my God. Sumrugtan iti classroom tayo. naimbag ta nakaawid ka itayan sakbay ang nagtudula kay. Unya raw, nagpigsa tito daw. Apa nagsinnaay kay tinaunag? Madanaganak namin kini Kara nga anak ta. Sigurado ang mabasaday jayan nga agawid. Tawan sa tiimot na apayong. Apay ngamin asan ang nagimot ngay. Kat no nagmayat-mat ngamin ti singising ti init itay agsapa. Di na siguro pagarupan nga agtudo Iso asaan ang nagawit iti payong na. Addan ni Ne. Kara. Ay sus, kunakon kat. Talaga nabasan ti anak ta. Ay na, bermi agurigor mo anak ko. Agbigbigargar kan. Saan ka pa'y apulos abim maaw? Idinto ta na pagtumar kamatan iti para iti gurigor.
Jesus, anak ko. Kasayatan siguro no ipanda kalaangan iti ospital. Mabit lang tayo bagang iti amam. Nakapigpig sa titudo, laling. Ipabigat tanton. Ang mga noon niya pa iti mapasamag ka na tayo na ipantay yung ospital ni Kara. Nga makapadanag ngaminan ti kasasaad na. Ang mga noon niya ti mapasamak kan ko na. Adula amin. Anya kumangay ti mapasamag kun kwa na. Kabalan nanto pitag basbasa iti kompormila ditang agpatpatnag. Day tanto lapan nakaipanan iti ospital ti di na maibturan. Duro. Iso nga inton bigat tulangain. Maturog takidain. Ay na. Nagsapagaya man. Dalawagin na. Naladawag ang nagringa. Bumangon na kin. Tara, anak ko! Tara! Nilaling da dya. Ano nga tayo napaspasamak kin ko na? Paridoro, maudin arabi ti lamay ni Kara nga nakyo, kanilaling. Wan nga rod pare. Di minton makita ti kakaisunang anak me. Amok ti marikrik nam, paridoro. Ay. Nangrunan kanilaling. Talaga asaan apimanaw iti abay ti bangkay ni Kara. Binambantayan na ti anakyo. Amok ka nasakit kin ko na tinapasamak pare. Iso ati kayat na. May tabon ita rubayan me ti bangkay ni Kara. Paridoro. Diya akong tinubngar ti kayat na. Tahus tumot nga men. Kasla ka din nami matlaeng ni Kara. No iti laeng arubayan ti pakaitabunan na. Duro. Kita timula ang nagtubo iti nakaita naman day ti Kara. Nagdadakkel dagiti bunga na. Unyag pa iso. Anya klase ti mula day ta? Tsaka mo, Duro. Makan nga tatibungan na. Saan ko nga amo? Anya ti klase day ta amula? Apa nagdadakkel ti bunga na? Amom tatang, manipod pinakpakan nak iti na idumduma a bunga. Kasla limit na ti panagkitak. Anya? Day tatagpay so tatang. Ken mariknak ana sustansya ti ipakpakan mo kanya. Anya ngamin day di aya. Diyak mit amo tinagan na anak ko. Ngumkit day. Bunga day jay tinaidumduma amula. Nagtubo iya arubayan day di Kara ama nagbasa. Ijay ayan dakara? Wen anak ko. Dalaling kenduro tinangted kanyak iti ibagbagam anasustansya a bunga. Kasta ti ibagbaga dagiti pada ta nakaramanen iti bunga tinaidumduma amula, Duro. Wen laleng. Tunggal adda agdamag no sa dino tinaggapan da bunga. Ijayan da Kara. Ama nagbasa kun kunada. Diyos ko. Apa ngagsangit ka? Malagip ko ti arapaam day di anak ta. Ibagbaga na kayat na ti agbalin ng espesyalista. Tapno matulungan nanto dagiti bulsa. Kan dagiti saan analit na ti panagkita na. Anya? Wanduro. Kanayon na nga ibagaday ta idi si bibiyag pay. Arapap day di anak ta ani Kara managbasa ti tumulong iti pada na tao. Gapo iti sang kaibaga dagiti kaarubada Kara ama nagbasa ubing pinanaganan dagiti agasawa alaling kendoro tinasao a bunga iti karabasa. Maysa a klase tinateng ana sustansya ken makatulong amang palitnaw kadagiti mata. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo
nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.